Bon, e dia di awe ta activo nos ta cu Aruba Doet. Esaki ta nos di diestres aña cu nos ta participa cu Aruba Doet. Nos a cuminsa di e prome biaha di Aruba Doet y e ta e momento cu nos por mantene, drecha nos blokhut y amplia tiki tambe kico nos ta haci riba e blokhut cu ta di scouting. Nos tin hopi molester di vandalismo y ultimo tempo tambe ta worde usa pa un lugar di placer di adulto anto esey toch ta hopi preocupante cu tur siman nos tin cu bin y wak prome nos yega prome cu e muchanan pasobra e no ta safe pasobra banda cu nan ta bin pa placer nan ta laga tur cos cu nan ta usa pa placer atras y ultimo tempo nos ta haya diferente serbete conoci di lugarnan dus hotelnan di cierto color nos ta ruim op nos tin hopi bon contacto cu polis nos ta bisa nan nos tin camara pero e camara no tin night vision dus pesey nos no por gara ainda precies bo sa ken ta e hende cu polis por haci algo cune nos ta bezig si pa bay haya night vision dus nos ta spera awor kinan cu nos a haya un veld di fifa cu United ta inaugura awor kinan cu e camara vision e vision night por bini cu nos por gara e personanan pasobra nos a pone borchi Aruba Doet aña pasa you are on camera el a yuda un tempo cortico y despues nos a bira cu e ta den e mesun rutina eigenlijk hayando mas cos no apto pa mucha y esey nos ta purba awor kinan drecha pone nos dak bek pone cu nos por pone mas luz. Nos tabatin luz solar aña pasá, nan a tira nan ku piedra te ora ku nan a benta nan abou. E kamara ainda ta skapá pasobra nan no sa unda e ta, pero ya e e desventaha ta ku e no tin night vision. Awor ke nos ta buskando night vision ku nos por wak ki ta pasando. Grupo San Dominico kier no solamente pa San Dominico, pero mi ta laga esei pa e hoben tambe pa splika, pa mayornan mira e importansia di e edukashon scout, ku esei ta forma nan como hende, disciplina pa ta un miho ciudadano. Y Grupo San Dominico cu e proyecto cu nos tin tambe awe cu nos ta cuminsa solamente cuater item pa train, nos kier stimula ora cu mayornan ta bin of wak nan yunan, nan tambe por haci algo. pa nan mes. Usa e tereno mas efectivo, multifuncional, no pa scouting so, pa tin menos chens pa e vandalismo. Aunke vandalismo ta tuma lugar anochi y nos niun no ta aki anochi. Entonces e camara nos ta pensa cu lo bay yuda nos, pero cu mas mucha por drenta scouting pa haya e educacion, pasobra nos ta kere tin menos vandalismo y mas miho comportacion riba caya di nos hobennan di Aruba cu ta nos futuro. E mensahe pa e hobennan, si por drenta scouting pasobra e ta siña bo disiplina, e ta siña bo just in case si bo ta den e wild anto bo no sa ke bo a hasi at least bo sa un par di kos ora bo den e wild anto pa bo no kai den peliger. Mi eksperensia den scouting mi a siña kon pa sende kandela. Just in case si mi ke traha kuminda, si mi ke traha bijvoorbeeld kuminda of awa, mi ke kinta awa pa te i si mi ke traha un te anto mi sa esei tambe. Anto ta e benefits di ta den scouting ku por siña. Mi sa e hobennan no hasi koi malo por fabor, djis un kos no hasi koi. Tur dje sabra ora kikinan nos ta di. Kuater te ku seis or.